Dis donc, ils ont faim, hein. Hey, go, hey! No watching what I think. Boy cannot win with a boy trap. That's always. Je ressemble à quoi? À ma femme. Pas toute rouge, toute dégoulinante. Non, ça va. Qu'est-ce que tu dis, Petit mon oiseau, enfant? regarde. Il est beau, hein, il est tout blanc. Il fait sa toilette? Il lisse ses plumes. Tu aurais pu juste t'approcher par là, parce que là, t'as un peu de soleil. Viens là, il y a de l'air. Ils nous volent nos frites maintenant. Ah, ça va pas ça? T'as mangé une frite? Ils mangent la frite à Abby? Dis donc. Eh. Ils s'en foutent.